Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi family members khan sob kini ase, I hope sob bhal thakibo kena. So, aji moi ekta ticket ani ase, etu ki ase koile toh, Limitless Generation khan para taikhan etu organize kuri ase, aru toh The Awakening Heal Nagaland Movement koina etu taikhan ekta start kuri ase. Etu Nagaland te changes khan anibo karne taikhan etu concert toh organize kuri ase de. Aru etu toh Limitless Generation khan para ase, The Awakening Heal Nagaland Movement koina apni khan sabo paribo. Aru ena kuri kena tate etu kita hobole ase, etu concert toh 7 February te hobole ase, 2026, 7 February, aru time te 4 PM de. Aru etu jaga toh kun jaga ase koile toh Agri Expo Ground, 4th Mile, Chumukedima na. Etu te hobole ase de, Agri Expo te, aru etu toh 7 February te hobole ase, time bi aru ekbar koi dibo, 4 PM te de. Aru etu ticket toh only 300 ase, description te moi la number dibo, apni khan moi contact kuri kena etu ticket toh loi dibi, lobo paribo. Aru moi request kuri ase, kun video ase, loi dibi, aru etu te support kuri dibi, etu Nagaland changes anibo karne. Aru etu apni khan ke etu request kuri ase. Aru tate artist khan aru ekbar moi koi dibole mon ase, tate Divine Connection khan bi taikhan tate perform kuribole ase. Alobo Naga tai bi perform kuribole ase. The Lighthouse Church taikhan bi perform kuribole ase. Tali Ang bi ahibole ase, tai bi perform kuribo. Timsy Glover koina tai bi present kuribole ase. Aru Dreams Unlimited taikhan bi perform kuribole ase. Ena kurina The Limitless Generation taikhan bi perform kuribole ase. Etu khan ase artist khan. So etu para apni khan etu ticket kina support kuri dibi de koina apni khan ke etu request kuri ase. Thank you so much. Kun time ulai na moi la video sai dise, sob ke sob bless kuri dibo. Bye bye.